Eyðileggingin í Líbanon gæti orðið álíka mikil og á Gaza að mati sérfræðings í málefnum Miðausturlanda. Bardagar milli Ísraelsmanna og Hezbollah samtakanna í Líbanon fara harðnandi. Þeir atburðir sem hafa dunið yfir samfélagið að undanförnu eru fordæmalausir og enginn getur búið sig undir þá, segir lögreglustjórn á höfuðborgarsvæðinu. Viðbragðsaðilar hafa þurft að leita sér aðstoðar og sumir farið í veikindaleyfi. 20 manns eru án heimilis í Reykjanesbæ, verið er að byggja smáhýsi fyrir fólk með geð- og fíknisjúkdóma til að mæta vandanum. Hamskeri hjá Náttúrufræðistofnun segir engan vilja meðal Dana og Grænlendinga til að taka við hvítabjörnum sem hingað koma. 18 ár eru síðan ráðist væri miklar aðgerðir til að bjarga hvítabjörni á hrauni á Skaga. Nemendur Nýsköpunarskólans Víkurskóla breyta sársauka plantna í tónlist með aðstoð gervigreindar. Kennararnir vilja efla skapandi hugsun og þannig stytta skjátímann. Gott kvöld. Yfir 70 manns hafa fallið í árásum Ísraelsmanna á Líbanon þar sem af er vikunni. Leit stendur enn yfir í rústum fjölbýlishússins sem Ísraelsmenn sprengdu í gærkvöld. Þar fórust 37 manns, tveir þeirra hátt settir innan Hezbollah en líka 3 börn. Meðal þeirra sem fórust var Ibrahim Akil sem stýrt hefur deild innan Hezbollah sem stjórnar landhernaði þeirra. Ísraelsmenn segja að hann hafi verið að undirbúa umfangsmikla árás og hernám í norður Ísrael í anda árásar Hamas í október. Almenningur og ríkisstjórn í Líbanon eru mjög harðorð gagnvart framgöngu Ísraelsmanna í vikunni, ekki síst með árásinni í gær. Ísraelsmenn hafa haldið áfram árásum á Gaza. Í morgun var minnst 21 drepinn í sprengjuárás á skóla sem var notaður sem neyðarskýli fyrir fólk sem hefur þurft að flýja heimili sín. Ísraelsmenn segja að árásinni hafi verið beint að stjórnstöð Hamas inni í þeim skóla. Þeir hafa í þessari viku sett aukin kraft í árásir gegn Hezbollah í Líbanon. Í dag hafa staðið yfir bardagar milli þeirra við landamæri Ísraels og Líbanon. Magnús Þorkell Bernharðsson, prófessor í Miðausturlandafræðum, segir þetta hafa verið viðbúið þar sem bardagar hafi staðið yfir þar undanfarna mánuði, auk þess sem Ísraelsmenn hafi áður ráðist inn í Líbanon. Það er ekki neitt eftir að skjóta eða eyðileggja í Gaza, allt er búið þar, þannig þeir eru að reyna að fara á önnu mið. Og þeir náttúrulega líta svo á Ísraelar að Hezbollah og Hamas eru nátengd, þannig að kannski frá sjónarmiði Ísraelar er þetta sama stríðið. Þá sé stríðið á Gaza komið í sjálfheldu þar sem Ísraelsmenn hafi ekki náð markmiðum sínum. Magnús Þorkell segir þetta stríð hins vegar nýtt og sprengingarnar í símboðunum setji það á annað og alvarlegra stig. Þar sé ekki verið að skjóta á hernaðarlegu mannvirki. Þessi símboð voru hvar sem er í samfélagi, gat væri eldhúsborðuna hvað sem er. Hugsaði að einhver hefði verið með í flugvél með þetta í farangrun sínum og þess vegna er núna fullt af flugfélagi eins og Katar flugfélagi er núna ætla að leita sérstaklega að símboðum. Og hvað við vitum ekki núna, er svona í öllum farsímanum okkar og alls konar tækjum og tólum. Getur þetta farið að springa? Þetta vekur upp mjög stórar áleitna spurningar. Meðal þeirra eru siðferðislega spurningar, hvort hreinlega megi beita svona aðferðum í stríðsrekstri. Magnús Þorkell segir Ísraelsmenn meðal annars gera þetta til að ögra Hezbollah samtökunum. En það sé ekki ljóst hverju þetta hafi raunverulega skilað. Þannig þetta var ekki endilega til að ná okkur mjög ákveðna markmiðum. Þetta var bara til þess að sýna að við getum þetta ef við viljum og við getum komist inn í svona helgustu vé ykkar, heimilin ykkar og enda eru fullt af saklausum íbúum sem urðu fórnarlömb þessa. Magnús Þorkell óttast að framundan séu hörð átök sem gætu reynst afar afdrifarík. Hann vísar meðal annars í ræðu Hassan Nasrallah leiðtoga Hezbollah í gær sem hét hefndum gagnvart Ísrael og var í raun stríðsyfirlýsing. Og það er ekkit ólíklegt að eyðileggingin geti verið á svipum skala og höfum verið að sjá núna í Gaza síðslið ár.
þannig að við getum fara upp undirbú okkur undir mjög blóðug og alvarleg og átök þarna, mikið mannsfall og þannig að þetta því miður hefur tróðst að þetta stig. Magnús Þorkell telur að lítill vilji sé hjá stjórnvöldum í Líbanon og Íran að koma með beinni hætti að stríðinu, ekki síst vegna efnahagslegra áhrifa sem stríð við Ísrael getur haft. Ef það gerist, gæti það leitt af sér afskipti fleiri ríkja, til dæmis Tyrkja. Og ef Íran fara að skipta sér að hversu miklu leiti þá rússar til þess að þeir eiga þá líka fara að beita sér eitthvað með einhverju leiti þarna suður frá. Þannig að þetta er það sem við höfum óttast alla þennan tíma frá þetta byrjaði þarna í október að þetta mun vaxa með þessum hætti. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu segir engan geta búið sig undir eins alvarlega atburði og þá sem hafi átt sér staða undanförnu. Lögreglumenn hafa þurft að leita sér aðstoðar og farið í veikindaleyfi vegna þeirra. Hérna hafa verið mjög alvarlega atburðir, bara síðastlega árið, sem hefur aldrei verið bara held í okkar sögu. Þóttu þú sért þjálfaður, þá er ekkert sem býr mann alveg undir svona atburði. Þremur börnum hefur verið ráðin bani á þessu ári og fjórum fullornum. Aldrei hafa fleiri manndráp verið framin hér á landi á einu ári. 10 ára stúlku var banað fyrir tæpri viku og faðir hennar situr í gæsluvarðhaldi, grunaður verknaðinn. Að sögn lögreglu miðar að rannsóknum vel og faðirinn verið samvinnu þýr. Halla Bergþóra segir að þessi mál taki óhjákvæmilega á viðbragðsaðila en tekur sérstaklega fram að hugur lögreglu sé hjá fjölskyldu og ástvinum og að sorgin sé þeirra. Lögreglan er mannleg bara eins og við öll og ég myndi segja það eftir svona atburð að það reynum við að taka mjög vel utanum fólkið okkar. Lögreglumenn hafi leitað sér sálfræði aðstoðar eftir erfitt ár og sumir farið í veikindaleyfi. Formaður landssambands lögreglumanna lýsir óánægju með að ekkert hafi verið gert til að forða því ástandi sem nú sé uppi. Við erum búin að tala og tala þetta vel lengi. Það eru ekki vopnabur, það eru ekki harka og það fyrstu viðbröð er bara, veist, eins og enginn hafi verið að hlusta sko. Ég myndi segja að fólk hafi hlustað og sýnt skilning en það er kannski, og ég myndi segja eins og fyrir hönd lögregluna, þá hefur verið að styrkja lögregluna undanfarin ár en við þetta teljum það að það er alls ekki verið nægilega mikið. Að mikið gert í því. Þetta verður ekkert átaksverkefni. Við snúum ekkert við úr þessari, það sem við erum núna á einhverju 0-1. Þetta mun taka tíma og við þurfum að segja þolinmæði og við þurfum öll að gera það. Þú veist, þetta er bara hræðilegt ástand og þú veist, ég hef bara heila varla geta tjáð mig þetta. Þú veist, þetta er svo mikil eitthvað sorg fyrir þetta fólk sem að, þú veist, hefur á núna ættinga sem hafa bara týnt lífi og nokkrum árum og þú veist, og hvað við erum komið með, þú veist, ég veit ekki, 2 barnamorð bara á stöðum tíma, þetta er bara óskiljanlegt. Finnst lögreglumönnum líka, sko, bara óskiljanlegt. 4 smáhýsi fyrir heimilislaust fólk verða tekin í notkun í Reykjanesbæ fyrir áramót. Formaður velferðarnefndar bæjarins segir að byggja þurfi enn fleiri og berjast fyrir auknu fjármagni í málaflokkinn. Reykjanesbær tók út stöðu heimilislaus fólks í fyrra. Í ljós kom að 20 manns voru þá án heimilis og bregðast þurfti við. 4 smáhýsi voru þegar í bænum og 4 hús til viðbótar verða tekin í notkun fyrir áramót. Það er á þessu túni á Hákotstöngum í innri Njarðvík þar sem að 9 smáhýsin 4 koma til með að standa. Húsin eru 30 fermetrar og ætluð einstaklingum. Þegar verkefnið fór í grenndarkynningu voru viðbrögð íbúa misjöfn. Sumir brugðust harkalega við. Það hafa einhverjar athugasemdir komið í sambandi við grenndarkynningu og því hefur bara verið svarað. En þetta verkefni og þessi málaflokkur var svona að vega þyngra en þær athugasemdir. Sigur og segir ljóst að ganga þurfi lengra í þessum aðgerðum. 50 miljónir voru veittar málaflokknum í ár. Nú þarf maður bara að berjast fyrir meira fjármagni í þennan málaflokk og auðvitað það þarf allan að 4 hús á næsta ári. Ef það er ekki á næsta ári þá er bara þar næsta ári. Þannig að bara við þurfum að halda áfram að þjónusta hennan notendahóp. Utankjörfundar atkvæðagreiðsla fyrir forsetakosningarnar í Bandaríkjunum hófst í 3 ríkjum í gær. Donald Trump segir Ísraelsríki hverfa verði Kamala Harris kjörin forseti, meðan Harris segir fólk ekki vilja upplifa aftur árás á lýðræðið eins og í forsetatíð Trumps. Í gær hófst atkvæðagreiðsla utan kjörfundar í 3 ríkjum, Suður Dakota, Virginíu og Minnesota. Kjósendur í Minneapolis voru flestir opinskáir sína afstöðu. I am willing to share that I voted solidly against crazy.
No crazy. Done with crazy. Done with crazy. Done with everybody hating everybody. Right. I voted for Kamala Harris and Tim Walz. They are fighting for freedoms, whether that be IVF access, but then also the right to health care when you need an abortion. I voted this time for Trump. Mm-hmm. Not that I like him or think he's a business person. And I'd like somebody that can run a business. Frambjóðendur hafa gert víðreist. Kamala Harris ræddi í þætti Oprah Winfrey í vikunni hve andlýðræðislegur Trump væri. To try and upend a free and fair election where the American people voted, that was a bridge too far for a lot of people. And we have sadly now seen how far he could go. And I think there is absolutely no tolerance whatsoever for the vast majority of Americans for that. Trump notaði tækifærið í ræðu í Washington til að höfða til gyðinga. Any Jewish person that votes for her, especially now, her or the Democrat Party, should have their head examined. If we don't win this election, Israel, in my opinion, within a period of 2 to 3 years, will cease to exist. It's going to be wiped out. Kannanir sýna Harris með örlítið forskot á Trump á landsvísu, en munurinn í sveifluríkjunum svokölluðu almennt innan vikmarka. Formaður umhverfis og skipulagsráðs Reykjavíkurborgar vonar að uppbygging á nýju hverfi í Keldnalandi geti hafist innan 3 ára. Vinna við breytingu á aðalskipulagi stendur nú yfir og gert ráð fyrir 11 til 15.000 mannabyggð í hverfinu. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkti í vikunni verklýsingu fyrir þær breytingar sem gera þarf á aðalskipulagi vegna þróunar byggðar í Keldnalandi. Tillögurnar eru komnar í kynningu og frestur til að skilin athugasemdum rennur út í lok næsta mánaðar. Hverfið sem liggur við Grafarvog á að byggjast upp samhliða borgarlínu og áætlað að vinna við deiliskipulag ljúki á næsta ári. Framkvæmdir gætu hins vegar tekið töluverðan tíma því enn á eftir að byggja upp alla innviði fyrir hið nýja hverfi. Ég vonast til þess að framkvæmdir geti hafist innan fára ára, kannski 2-3 ára eða 3 ára þá og hérna að íbúar geti þá farið að flytja í framhaldinu en hins vegar mikilvægt þá að borgarlínan komi samhliða og hérna þetta verður alltaf gangi takt. Gert ráð fyrir að íbúar verða á bilinu 11 til 15.000. Þarna gert ráð fyrir 7 til 8.000 störfum sem leiðis, þannig að þetta verður mjög öflugt hverfi og vistvænt hverfi og hérna, þannig að við lökkum til. Þannig að þetta er svona framtíðar uppbyggingar svæði Reykjavíkurborgar þegar horti til næstu 10, 20, 30 ára? Já, þetta er eina svona nýja hverfi sem að koma. Við erum auðvitað þetta byggð, við erum að byggja inn á við erum að byggja á sjálfbæran hátt og þannig förum við best með peninga. Það er best fyrir umhverfi, þannig drögum við úr gróðurhúsalofttegundum. Erfitt að koma hvítabjörnum til bjargar þegar ekki stendur til boða að koma þeim aftur til heimkynna sína. Fyrir 16 árum var allt kapp lagt á að bjarga birnu á hrauni á Skaga en án árangurs. Er nauðsynlegt að skjóta þá? Hvað heldur þú? Er nauðsynlegt að skjóta þá? Hvítabirnina sem hingað koma upp á land. Þessi spurning vaknar í hvert skipti sem slíkt gerist. 2008 fóru af stað aðgerðir þar sem reynt var að komast hjá því. Í júní það ár komu 2 hvítabirnir á land í Skagafirði með tæplega 2 vikna millibili. Sá fyrri var feldur og það olli nokkru fjaðrafoki sem var til þess að ráðist var í björgunar aðgerðir með þann seinni. Yfirdýralækni dýragarðsins í Kaupmannahöfn og sérstöku búri var flogið til landsins. Så det vi gør nu, det er at vi flytter en isbjørnesikker kasse ud til stedet. Og vi tager et narkosgevær og noget medicin med derud. Og så vurderer vi, hvordan bjørnen ser ud og hvor stor den er. Og så laver vi nogle pile, så vi kan give den en bedøvelse med på afstand. Þjóðhátíðardagurinn þetta árið varð síðan ögn sorglegri en margir aðrir þegar þessar fréttir bárust. Björgunaraðgerðum við bæinn Hraun á Skaga lauk með því að hvítabjörnin var feldur á 7. tímanum í kvöld. Sérfræðingar höfðu þá reynt að fanga dýrið sem reyndist öldruð birna. Við töldum að það stafaði hætta því. Og það var að hverfa okkur auksinn og úr okkar í raunum veru svæði sem við réðum yfir. Þannig að og það snemdi annarkvort játtuna ykkur eða sem sagt á hafút. Og örlög þessara 2 bjarndýra voru þau sömu og ungu birnunar sem kom á land á Höfðaströnd í Jökulfjörðum í vikunni.
Hamskeri hjá Náttúrufræðistofnun segir lítið annað til bræðs að taka en að fella dýrin þegar að engir vilja taka á móti þeim. Danir, það þurfti að hafa samband við Dani til þess að fá leyfi til þess að flytja til Grænlands og þeir segja nei. Því að þeir vilja ekki fá hugsanlega sýkt dýr eða þú hendir ekkit svona hún einhver staður upp á einhvern ísjaka, hvort hann bjargi sér. Formaður dýraverndarsambands Íslands harmar að fella hafi þurft birnuna á Höfðaströnd en ljóst sé að erfitt sé að bregðast við þegar ekki hægt að koma dýrunum fyrir á viðunandi stað. Og heldur einmitt þá að það sé eitthvað sem gæti gerst á næstu árum að það komist einhverju verkferðlar í gang þar sem við getum komist hjá því að skjóta því og leysta á þessu vegu? Ef við viljum það og ef allir vilja það og einhverju vill taka við þeim þá er þetta alveg möguleiki. Það er alveg möguleik að gera það. Og ég meina að þetta er bæði falleg hugsun og mér finnst bara alveg athugandi að gera það. Því að það vill enginn okkar eiginlega gera þetta, en þetta er bara neyð. Áður óþekkt tónverk eftir Wolfgang Amadeus Mozart fannst nýlega á bókasafni í Leipzig í Þýskalandi. Mozart var líklega aðeins barn eða unglingur þegar hann samdi verkið. Það var samið fyrir strengja tríó, samanstendur af sjö smáköflum og er 12 mínútur að lengd. Verkið uppgötvaðist þegar rannsakendur voru að taka saman nýjustu útgáfu Köchel safnskrárinnar sem er heildar skjalasafn allra tónverka Mozarts. Verkið er kallað Ganz kleine Nachtmusik eða mjög lítið næturljóð og verður flutt í óperuhúsinu í Leipzig í kvöld. Ný frí höfn fyrir farþega í millilandaflugi var opnuð á Akureyrarflugvelli í gærkvöld. Það voru farþegar úr kvöldflugi frá Alicante til Akureyrar sem fyrstir fóru í gegnum fríhöfnina. Opnun hennar er hluti af miklum breytingum á Akureyrarflugvelli en fríhöfnin er í nýri flugstöðarbyggingu sem er tekin í notkun, var tekin í notkun fyrir á árinu. Fríhöfnin leysir af hólmi aðra minni sem Icelandair hefur rekið í gömlu flugstöðinni undanfarin ár. Fríhöfnin er fyrir millilandafarþega og við vildum auka vöruúrval og svona aðlaga fríhöfnina að þeim farþegum sem var að fara inn í gegn. Akureyrarflugvöllur er að reka þessa fríhöfn en í samstarfi við fríhöfnin í Keflavík við fáum vörurnar frá þeim. Þeir senda okkur svona þeirra best, sem er að seljast best hjá þeim og svo höfum við kannski eitthvað áhrif á hvaða vörur er að koma líka aðrar. Sýnistu farþegar kunna með þetta? Já, mér sýnist það. Það er bara að var hérna ennþá meir röð á það. Þannig að við þurfum að skoða aðeins afgreiðslu kassana hjá okkur. Hún er kannski sprungin á fyrstu klukkutímanum? Já, vonandi. Grunnskóli í Reykjavík, sem skilgreinir sig sem nýsköpunarskóla, reynir að gefa nemendum tækifæri til að uppgöta eitthvað nýtt og frumlegt. Það læra nemendur hvernig á að taka upp hljóð plantna og búa til tónlist úr þeim. Kennarar Víkurskóla vilja innleiða gervigreind í skólum í Reykjavík. Kaska er margmiðlunarkennari og reynir að tengja saman mismunandi námsgreinar með tækni. Henni finnst einnig mikilvægt að nemendur fái hagnýta reynslu í stað þess að vera stöðugt fyrir framan skjáin. So now they are trying to record the sounds of the plants, which is possible with the very sensitive microphones that are actually studying the electrophysiology of the plant, and the AI is involved when we are trying to translate these very chaotic sounds from the plants to music. Plöntur hafa enga heila eða ekki taugakerfi eins og dýrin og við vitum við finnum fyrir sársauka til dæmis að fengu potar í okkur. En plöntur gera það líka. Það bara heyrist ekki. Og með þetta tæki sem við fengum, þá höfum við með þetta tækifæri til að heyra hvernig plöntur bregðast við þegar við snertum, við potum, við klippum, eitthvað sem hafa á laufblaði. Við þurfum fyrst að tengja þetta við tölvuna og í þessa hérna græði. Síðan þurfum við að taka hérna, festa hér í og svo... Og svo tökum við þetta hérna svarta og við látum það í ræturnar í moldina. Svo snertum við plöntuna og þá heyrist hljóð úr henni og þá finnur hún fyrir snertingu.
Skólastjórinn segir að ávinningur af námskeiðinu sé mikill. Þannig að þetta bara eykur skilning þeirra og bara þroska og þau svona taka aðrar ákvarðanir og mynda sér aðurvísi skoðanir. Þannig að allt sem að reynir á því og eru svona nýtt og eftir eitthvað svona, svona sem er nýskapandi og eflir sköpun, það er svo gott fyrir alla nemendur. Það ætlum við líta til veðurs. Það verður breytileg átt, 3-8 metrar á sekundu á morgun. Léttir heldur til en líkur á stöku skúrum austanlands. Hiti 5-10 stig yfir daginn. Birta Líf Kristinsdóttir, hún ætlar að fara betur yfir veðurhorfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttunum og það hann Almar Ormarsson sem að færa okkur þær í kvöld. KA og Víkingur mættust í bikarúrslitum karla í fótbolta á Laugardalsvelli í dag. Sömu lið mættust einnig í úrslitaleiknum í fyrra og þá voru það Víkingar sem höfðu betur. Íslendingaslagur var í þýska handboltanum þegar Rænekkar Löfven og Melsungin áttust við. Leikið var í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta, tennis og fleira í íþróttum hér handan við hornið. Og þessu næst ætlum við að rifja upp það sem var helst í fréttatímanum. Eyðileggingin í Líbanon gæti orðið álíka mikil og á Gaza að mati sérfræðings í málefnum mið Austurlanda. Bardagar milli Ísraelsmanna og Hezbollah samtakana í Líbanon fara harðnandi. Þeir atburðir sem hafa dunið yfir samfélagið að undanförnu eru fordæma lausir og enginn getur búið sig undir þá, segir lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu. Viðbragðs aðilar hafa þurft að leita sér aðstoðar og sumir farið í veikindaleyfi. 20 manns eru án heimilis í Reykjanesbæ, verið er að byggja smáhýsi fyrir fólk með geð- og fíknisjúkdóma til að mæta vandanum. Hamskeri hjá Náttúrufræðistofnun segir engan vilja meðal Dana og Grænlendinga til að taka við hvítabjörnum sem hingað koma. 16 ár eru síðan ráðist var í miklar aðgerðir til að bjarga hvítabjörni á hrauni á Skaga. Nemendur Nýsköpunarskólans Víkurskóla breyta sársauka plantna í tónlist með aðstoð gervigreindar. Kennararnir vilja efla skapandi hugsun og þannig stytta skjátímann. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og á rúv.is má alltaf nálgast nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma er lokið, verið sæl. Á rúv í kvöld. Hetty Feather, sjónvarsþáttaröð fyrir alla fjölskylduna sem gerist í Lundúnum á Viktoríutímanum. Möltugátan, spennandi norsk fjölskyldumynd þar sem vinir leysa ráðgátu eftir að lík rekur á land. Aftersun, dramatísk þroskasaga Sophie sem rifjar upp ferðalag sem hún fór í með föður sínum þegar hún var 11 ára gömul. Grikklandsferðin, bresk gamanmynd þar sem leikararnir og félagarnir Steve Coogan og Rob Brydon leggja Grikkland undir fót og feta í fótspor Odysseifs með reisu frá Tróju til Íþöku. En inn í henni miðri kemur auglýsingamynd frá Ölgerðinni. Það er ofboðslega gaman að sjá. A product placement, eins og það heita. Það er product placement. Let's go. Perlur úr kvikmyndasafni. Egill Helgason og Gunnar Tómas Kristófersson rýna í fjársjóða kvikmyndum frá kvikmyndasafni Íslands.